Ashok Ahir ydw i. Dwi'n byw yn Gaerdydd. Dwi'n dod yn oreiddiol o'r Wolverhampton yn Lloegr. Dwi wedi byw yn Gymru dros cwrt y canrif bron nawr, wel, rhwng Lloegr a Caerdydd. Dwi'n gweithio fel newyddiadurwr. Mae 3 o blant da fi, gwraig Manor, mae dal yma. Gen i fod y ddiddordeb naturiol yn y ffaith bod yma'n gwlad arall a bod yna iaith arall yma. Dwi'n meddwl bod wedi pigo chydig i fyny amser hynny a pan dechreuodd y weithio yma. A ar ôl ddod nôl o Lundain, ddaethon ni at yn gilydd, a wedyn dyna pryd dwi'n meddwl dechreuodd o ddysgu go iawn. Ond dim ond ar ôl cael y plant nath o ddechrau cymryd yn peth ddifrifol a cael gwersi wedi strwythuro fel petai. Ond chwarae teg wedi dweud hynny pan brodon ni, nath o yr llwy gyd yn Gymraeg, a dwi'n meddwl taw dyna pryd dechreuodd pobl eraill sylweddoli bod o'n mynd i wneud y peth o ddifri. Dwi wedi trio dechrau dysgu Gymraeg bron 5 mlynedd yn ôl i mynd gyda swydd fi yn y BBEC. Nawr dwi'n teimlo'n hollol lwcus i bod yn un o'r pobl olaf yn dysgu'r flwyddyn. Ashok Ahir. Dwi'n siarad rai o'r ieithoedd. Mae mam iaith yw Punjabi, dwi'n siarad Hindi a Urdu, sef ieithoedd De-Asia. Yn Gaerdydd, dwi'n byw mewn ardal ble lle ti glywed Gymraeg o gwmpas chi. Roedd yn bwysig iawn am rhywbwynt i dysgu Gymraeg o trio dysgu Gymraeg. Fy mlant, dechrau nhw yn yr ysgol, roedd yn rili bwysig i mi i trio datblygu yr iaith ar yr un cyflymder i'r fy mlant. Ni'n teimlo bach yn lwcus yn ein tŷ ni, achos ni yn dwyieithog, fel lot o rieni gyda plant mewn ysgolion cyfrwng Gymraeg. A hefyd dwi'n siarad Punjabi gyda nhw, a maen nhw'n siarad Punjabi gyda fy nheulu. Mae'n anodd gyda plant ifanc, ond maen nhw'n cario ymlaen i datblygu sgiliau iaith. Os mae plant yn dod adre gyda gwaith cartref neu mae'n dod allan gyda llyfrau. Wel, mae'n lefel syml gyda rhywun sy'n 4 neu 5, neu rhywun sy'n 6. Ond os ti ddim yn trio dal y cyfle at 6 neu 5, pan bydden nhw'n cyrraedd yn ysgol uwchradd yn 11 neu 13, mae'n hollol anodd i trio cadw llygad ar y gwaith nhw. Ac am wythnos ar ôl wythnos, am bron flwyddyn gron i'r lle mae pethau gwyllt yn byw. Dwi'n llywodraethwr yn ysgol Gymraeg Treganna, sef yr ysgol fy mhlant. Cwpl o fis yn ôl, roedd y cyfarfod blynyddol ar gyfer rieni. Ac dros i fel cadeirydd troi'r cyfarfod just yn Gymraeg. A roedd hwn bach o her, wel roedd lot o her. A roedd lot o bobl roedd yn hapus i weld fi'n trio neud e a neud e. Roedd llawer o bobl sydd wedi dod sy'n dysgu Gymraeg. Maen nhw'n dweud, gosh, os mae Ashok yn gwneud hwnna, ni gallu trio neud mwy o Gymraeg yn gyhoeddus. Wel, dros y 10 diwetha wedi bod yn newyddiadurwr gyda BBEC yn Gaerdydd ac yn Llundain. Dwi wedi gweithio dros rai o reglenni teledu mwyaf enwog fel 6 O'Clock News yn Llundain, Welsh Today, a hefyd dros y 10 diwetha dwi wedi redeg y tîm gwleidyddol yn Gaerdydd. Ond rhan o gwaith mwyaf wedi bod ar etholiadau a referendums dros y 10 diwetha. Mae mwyafrif o'r aelodau cynulliad nawr. Maen nhw'n siarad Gymraeg neu mae'n dysgu Gymraeg. A mae hwn yn senedd dwyieithog. Mae popeth ar gael yn Gymraeg ac yn Saesneg. So os ddim yn deall Gymraeg, mae'n bosib i dewis y fersiwn sydd wedi cyfieithu.
beth sy'n dda yn y byd gwleidyddol, yn swyddfa, yn y gwaith ni, yw'r os ti'n siarad Gymraeg, os ti'n trio siarad Gymraeg, bydd pobl yn trio siarad nôl i ti yn Gymraeg. A hefyd mae llawer o cyfleoedd i siarad Gymraeg yn y swyddfa. Mae'n gymeriad brwdfrydig iawn, a mae rhywun wedi sylwi, yn ymwedig dros y misoedd diwetha, fod ei Gymraeg o wedi gwella i'r fath raddau fel dwi, fel rhywun sydd wedi dysgu Cymraeg yn real, i dysgu lot gan Ashok dros y misoedd diwetha. Wedi bod yn lwcus, wedi cwrdd ar lywyddion, wedi cwrdd â bob un prif wneud ag Prydain. So weithiau yn y byd gwleidyddol, mae'n anodd i trio gofyn cwestiynau am rai pobl. Ond, dwi'n meddwl, os ti'n gofyn y cwestiynau cywir, mae'n ffordd nawr i trio wneud cyfweliad gyda unrhyw un heb bod yn ffyrnig. Dim cyfle i cuddio o gwleidyddol. Mae lot o bobl yn dweud, o, does dim diddordeb dy fi. Ond i mi, ti'n gallu dweud hwnna, ond os ti'n just yn checio beth ti'n dweud, beth sy'n digwydd i ti bob dydd, mae hwn yn gwleidyddol. A dyna pam dwi eisiau cario ymlaen gyda gwaith gyda'r byd gwleidyddol yn y dyfodol. Llynedd, steddes i'r arholiad lefel uwch Gymraeg ar gyfer oedolion yn Brifysgol Morgannwg. A siarad nhw gyda rhywun yn y BBEC os mae nhw eisiau enwebu fi o ran gwaith gyda'r iaith yn y swyddfa hefyd. Ac os dwi'n newid gyrfa bach, ac os dwi'n stepio mas o BBEC i gwneud fentr newydd, dwi eisiau defnyddio Gymraeg mwy. Mae'n bwysig i pobl sy'n dod o bro Gymraeg. Mae iaith yw rhywbeth ar gyfer pawb yn Gymru. Pobl newydd a pobl hen.